paguyuban wargi Sunda Bontang, wadahnya orang-orang Sunda yang ada di Kota Bontang. Sampai Sampurasun. Alhamdulillah wasyukurillah. Dina wengi ieu dina sasi Januari kaping 13 Januari 2025 urang sami-sami tiasa ngempel deui dina acara rutin arisan keluarga besar paguyuban wargi Sunda Bontang. Salawat serta salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi hatur kasepuhan wayoyos wayeni Wak Ketua Paguyuban Wargi Sunda Bontang Wak Suryana sareng jajaran pengurus PWSB. Salajengna panginten urang kupingkeun sambutannya dari Ketua Paguyuban Wargi Sunda Bontang. Mangga Pak Ketua dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang hormat Sadayana kasepuhan Bayoyo sidang ibu dan hormat oke Wakil Ketua Paguyuban Wargi Sunda Bontang Nenek beserta Pak Epa jajaran pengurus Paguyuban Wargi Sunda Bontang. Pertama-tama marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana urang sadayana dugi kana ngerti masih dipasihan keselamatan secara kesehatan biasa berkumpul di Padepokan Wargi Sunda Bontang yaitu di Naraga arisan rutin Paguyuban Wargi Sunda Bontang. Salawat oke salam tetap tercurah atas junjungan kita Nabiullah Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga sahabat serta pengikutnya yang setia hingga akhir zaman, dan mudah-mudahan orang sadayana ke di yaumil kiamah mendapatkan syafaat di madana. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian yang senantiasa dirahmati Allah, saya atas nama pribadi dan juga atas nama Ketua Paguyuban Wargi Sunda Bontang menyampaikan terima kasih yang tak terhingga, di mana wargi sadayana masih antusias, masih semangat untuk berkumpul yaitu di Naraga arisan rutin Paguyuban Wargi Sunda Bontang. Hatur nuhun Pak Ketua sambutanana. Mugi-mugi janten pepeling kanggo urang sadayana rehna urang hirup teh mung sementara gitu. Jadi urang silih hampura, silih bebaskeun segala rupina da hirup moal salamina gitu. Urang teh di dunia mung ngumpulkeun amal ibadah hungkul mencari ridho Allah Subhanahu. Salajengna panginten langsung acara inti ya Pak Ketua. Mangga bagi dibincang sama kasepuhan wayanya. Keluarkan bang Mami. Terus apa coba? Bismillah. Lagi. Wah. Ya. Aduh. Anu gaduh. Adian kamaring geus. Kambian apa sekalian? Nabi mah yang garisan eta mah. Ya. Iya dia. Iya.
Jaya. Masukkan deh. Teh Lani sareng Teh Siti Masito. Bisa berdampingan juga. Rezekinya janten anu kengeng karisan dina sasi Januari itu Teh Lani sareng Teh Siti Masito. Tahunan dia tadi. Oh tuh mau jadi. Kasramin, terus ada uluri, nungguan arisan. Sok mangga kapayun atau anu kengeng kapayun, mangga dari tapi moal atosna. Alhamdulillah. Langsung nanti. Sok ditawis. Tawis. Dia nya? Aku dianda. Sederhana peratus melaksanakan sami-sami salajengna pamiten baca doa. Kami keberkahan urang sadayana sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Diawali ku suatu Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. Hamdan yu'ti ni'matahu wa yakfi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal usana wa innahu al-ghafurur rahim. Wa ma khalaqna masa'na wa nastaghfirna. Wa ma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bajana wa sallim wa alihi wa sahbihi wa sahbihi wa sahabati wa tabi'in ulama al-kamilin. Rasulullah muslimin wa tabi'in mujahidin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa malaikati muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mbah Coy. Ya. Tong panjang teuing nya. Tong panjang teuing. Cara Tidak bisa dijam. sami-sami ngadoakan istimewa suci supados tawarna nikmat Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Wa teteh menikmati menu yang sudah disajikan urang sadaya. Banyak kieu hayang karehok kita. Sukan mawa tenang ya. Tingali. Sate, udang, teri balado peuteui. Dijamin cek dulu. Mana budas? Nah ini suasana keakraban warga-warga Sunda yang ada di Kota Bontang. Selesai acara arisan dilanjut
makan-makan. Nih Ibu Wakil Ketua sekaligus koordinator arisan. Sama apa deh? Sate, ayam udang, mangga. Paguyuban wargi Sunda Bontang, wadahnya orang-orang Sunda yang ada di Kota Bontang. Sampai